Ahihleh vualzawlna i kihilh ding a, nu leh pa i tung a tung. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, tuni a koute Pathian ding a hon zong khia nang na hih ziakin, ka Pathian uh hih zum lou a hon telpa nang na hih ziakin, hallelujah, na min phatin kipakin kipahthu ka gen uhi. Toupa, nidang hun dangin leng pupa ngeina dan in a, zi leh pasal in ka kinei tham ua, sungta putu in ka na kila tham uh. Himahleh tuni chiangin Toupa, nang Jehovah Pathian hing ka hon phawk nung un a, nangmah mah min sial in a, na vualzawlna, na deihsakna toh kha khe dingin a, na saptuamte vaihawmsak, innsung dongtate vaihawmsak, nu leh pa, u leh naute vaihawmsak ngak zou a, hiai ka naute uh, Sanvung leh Benjamin te lungduai taka ngak zou a, saptuamte, innsung dongtate leh nu leh pate'n kha khe thei ta ka hih ziak un a, hallelujah, na min ka hon phat uh ahi. Toupa, nang hon it mahmah a, nang hon ngakte tungah nang leh na muanhuai dan laksak inla, nang hon deih a, nang hon tel a, a thupi ni pen uh Toupa nang hon pahtawi ut a, Jesu Khrist na hong pai kik nawn chiang a saptuamte toh na kiten didan hon lak utte kiangah, na kilawmna, na ithuaina tengteng toh nang hiaite tonpih in chi'n a, na khut ah ka hon pe khe masa uh ahi. Toupa aw, tuni'n a, Sanvung a neu tuisik a, omlou a pa tuisik suah a, mihing suah pa nang na hi a. Tuni'n a nu leh pa, a leitung Pathian te'n, huan a ngaina mahmah chial uh, na saptuamte tungtawn a vualzawlna leh hamsia puang thei ding a, thaunelhna piak a om siampu puansilh in a Toupa, a lutung a ka khut ngak uh Toupa nang hon theihpih in chi'n ka hon chial uh ahi. Nang khut ngak suaksak inla, a paina ah lamzanna, mavanna suaksak inla, ka thusamte uh a vek sipsip mah a, ama tungah tu a, hamphatpih, muingilpih, lamzanpih dingin Toupa hon sansak in chi'n ka hong thum uh ahi. Tuni'n Toupa, a neu a lai apat, ahihkeileh a pian tung apat hiai kum 27 a pasal neih ni tanpha Toupa, hihkhelh bawlkhelh a nei a leh leh, tuni a a hindan kikheng a, stage dang a lut ta hi toh kiton in a hun paisate ngaihdam theihna leh mangngilh theihnate nang pia inla, nangman ngaidam kei lou, amah leh amah leh, ahihkeileh kuahiam tungah hihkhelh khak leh ngaihdam a, tang a, ngaihdamna toh hinkhua thak, nupa hinkhua, nu hihna, zi hihna, mou hihna, tanu thak hihna hinkhua zang thei dingin Toupa, a hinkhua nang lutpih in chi'n a nang ka hon chial ua, mun ka hon awn uh ahi. Huan a Pa Pathian hing leh siangthou, tuni a hinkhua thak hon zat dia, nidang in a zalen hinkhua hi a, ama thuthu a pai thei hinkhua hi lai in a, a nop a dah a kup ding, a thuman ding, a tunget ding leh a dot ding, a u Benjamin mitmei veng zou dingin a Toupa, khuakchimna leh pilnate, ahihkeileh kidek theihna leh kivensiamnate, gen di leh gen lou di theihkhen theihnate nang, hiai ka tanunu, ka naunu tungah nang tungsak in chi'n a ka hon ngetsak ahi. Huan a Pa, a mailam a lutnate mitmei mu zou dingin, mihing a hihtheihna neih louh lai in Jesu na kilawmna toh nang lutpih inla, nang hon itte'n amah leh a it ua, nang hon ngaite'n amah leh ngaih theih nang un a, na awte amah a pawt henla, na nungchangte amah dawk henla, na kilawmnate amah a pak khe leh chi'n a ka hon chial ua, zumpih ken Toupa nang tonpih in chi'n ka hon ngetsak ahi. A lampi ding a zuih dite ah Toupa nang pai masa inla, a nung a nang thuap in, a ziak a ve nang khiang in chi'n a ka hon ngetsak uh ahi. Huan a Pa Pathian hing leh siangthou, nupa pumkhat a suak ding himahleh uh, mihing tuaktuak, khankhiat dan kibang lou, ahihkeileh khat in pasal lungsim nei, khat in numei lungsim nei ahihna kal ua, a nupa kal ua nang a lai, a khuam poimoh pen dingin a Toupa ka hon chialsak uh ahi. Jesu nang a mun poimoh pen a lai pen luah inla, a nop a dahnate uh nang kiang a sungkhawm a, huai a kikhaikhawm zel dingin Toupa nang pi in chi'n a ka hon ngetsak uh ahi. Huan a nupa ahihna ua Toupa, na Laisiangthou in hong pung unla, lei luah ding un chi nang na hih ziakin, na thuchiam hiaite nupa kal a tangtungsak inla, nau vom ngeilou sul nau paisak inla, nau vomte vualzawlsak inla, nawituite vualzawl inla, Pathian lau khang innkuan suangsuah dingin amau mah Toupa, na vualzawlna toh a nupa kal uh nang kigolh in chi'n a ka hon chial uh ahi. Huchia Toupa, amau a suan a hong pai chiangin a, Pathian lau khang hi a, hotdam mite, hotdam tate hi a, neih leh lam, khosakna ah, khalam salam ah, vualban di leh vualtung tuang zou ding mi suangsuahsak in chi'n ka hon ngetsak ahi. Huan a Toupa, amau nupa ziak a, innkuan nih, phung nih, tang nih, tanau nih, kigawmkhawm ahihna uh Toupa, a phelzaktu, a susetu hilou, a gawmkhawmtu dingin Toupa amaute pi inla, a lungsim uh ngaihtuahnate uh liansak inla, nolam malamte gawm zou dingin a, a neih a lam uh, a ngaihtuahna uh, a itnate mahmah leh kidaihzai ding pia in chi'n ka hon ngetsak ahi. Huchia Toupa, a kalsuannate uh ziak a, amaute ziak a innsungte tun ding a om a, tanau kalte gawm khop om ding leh, a suan a pakte mahmah leh, na saptuamte ding a mi zattakte, gam leh namte ding a khuam muanhuaite, tanau lainau unau sanggam kal a dot thamte suangsuahsak in chi'n a ka hon ngen ua, vualzawlna ka puansak uh ahi. Toupa, nang a pai zelna dingte uh pi inla, a lampi tot dingte uh a theih ngeihlouh lampi uh, nidang a zuih ngeihlouh lampite uah Toupa, nuih mai tak leh ngap thoh tak a zui a, a theihsiamlouhte na kiang a tun khawm a, kingaidam tuah zel thei dingin Toupa amaute pi in chi'n ka hon ngetsak ahi. Khosa lai ka hih ziak un nekzon takzonna a hong poimoh ding a, a nekzon takzonnate vualzawlsak inla, huan hai huang vul ganta leh loumate leh khutmate gah suangsak pungsak, a tam lam zel a Toupa ma suan zel thei dingin a, a kal uh nang kigolh in na vualzawlna toh, na thupha toh amaute tonpih zel in chi'n a ka hon ngetsak uh ahi. Tunga mite deihsak theih dingin Toupa amaute nang dawk inla, nuai a mite zahtak theih dingin amaute nang dawk inla, lawm leh vualte hazat et hilou a ngaihnat theih dingin amaute nang dawk in chi'n ka hon ngetsak ahi. A giahna mun, a tenna munte uh Toupa nang theihpih munte, van vualzawlna vuahtui leh daituite thahkhakna munte, na gam ahihkeileh na gim kilawmna a zamkhiatna munte hisak zel inla, sun kal a te, zan kal a te nang a pitu, chingtu leh houpihtu hi gige dingin a ka hon chialsak uh ahi. Toupa aw, mihing mah hih lai ziak un a, bukimlouhna hun a hong om a, kitheisiamlouhna hun om a, lungduai zohlouhna hun om chiang Toupa, na om ngalngat khum tak, zaidam leh nunnem takin amaute houpih inla, na ithuai dan langsak zel in chi'n ka hon ngetsak ahi. A nupa kal uh nang palai in pang gige inla, nungak dang kilunggulhsan, tangval dang kilunggulhsan, ahihkeileh hun paisa a kisubuai khonung, midangte sukbuai zohlouh dingin a Toupa, nangman hiai kitenna khaugui a Toupa, nang khaugui na gah khop, na itna khaugui na gah khop hi henla, a kal uh, ahihkeileh a dai uh nang kaihsak in chi'n ka hon ngetsak ahi. Ka deihsak penpen uh Toupa, gila gah goutan kia hilou in a, gila gah goutan hon neih chiang un Toupa, khatvei piang khatvei si nawn ding mihingte ka hih uh toh kiton in, a pian uh toh kiton a, a hong let a, tangtawn hinna tang ding goutan ahi ua, na tel mi hotdamna kichiantak nei ding goutan na piak ding ka hon ngetsak uh ahi. Lei a om sung ua vualpha a, tangtawn a na kiang a tawldam thei mi hi dingin a innkuan uh nang in tek in chi'n a mun ka hon otsak uh ahi. Mansanvung, na neu tuisik a pat a hon dong kang a, mi hon suah a pasal nei thei ding, mi nu, mi ta tang thei ding tan a hon dong kang Jehovah Pathian in, na hihkhelh, na bawlkhelh sate, na hinkhua kheng a na pasal kiang lut ding na hih tak toh kiton in hon ngaidam ta in, hon mangngilh sak henla. Jesu Khrist muang a, amah kilawmna leh saptuamte toh kiten di, huai galletna dia saptuamte'n dan a bawl, zahtak taka na zuih uh, na tawisang uh, na Pathian un na hinna hon tawisang hen. Tanu tapa suang a Pathian lau, suan leh pak nei ding, pasalte leh malamte mit tung zou ding, leh a vualzawlna, lei vualzawlna, van vualzawlna tang dingin, i Pa Pathian itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna, leh a Kha Siangthou pina, ompihna leh makaihna, tu leh tangtawnin nang a hi tawntung ta hen. In zou di leh, Toupan vualzawl hen koi chu ni aw. Toupan lamzang. Tuni a, sanggam Khaksanvung a lawipa ding leh a thian i laka hong tel thei man un a kipak a. Amaute i na mel lakna final deuh a hong din khiak theihna ding un, Sanvung leh a lawinu hong ding masa uh hen la. Sanvung leh a lawinu hong ding masa uh hen la. A kal a partition omlouhna dingin, Sanvung lawipa ding leh a thian hong pai uh hen la. Sanvung lawipa ding pen a kiang a va ding hen la, a thianpa pen a thiannu kiang a va ding leh zualin i mel lakna din i chi dia. Huchiin a lim la nuamnuam ten lim man a la leu chin hoih di leh. Sanvung lawipa hi sap min ngen a bang a, Ben chih bang sap na, R chih bang, a nu pan R la chi kha dia mah. Thiamphu chih khong mah leh U Thiam chih dia, Phu, U Phu chih dia, chih leh thei khong dia. I sap dan leh nei di ua. Photo section te kha, photography kha hoih deuh bawl leu. Hichi tan i kimel lakna i sak di aw, kipawm e leh. Tuna i presentation hun i bawl nuam a, Sanvung leh a lawmte hong kipan masa un la, tua zoh chiangin a, thusapipa hun pe ding hi, amau teng kizom leu hoih di. Sanvung lawmte, thusapa, nou teng hong kizom aw leh. Kei lam a kipan a kei mohpuakna khat hon zep zek ding a. Tel lam a inntek pan a introduction khong a neih lai a, hi ding a tel a lou deuhte hi, a nu Niangte tung bang leh kipahhuai a kisa mahmah hi. Huai chiangin a Sanvung ana tawiawmtu amah lawmte tengteng tungah leng kipahthu a hon kigen a. Huai chiangin a, a sa ring a sia omte, nasa deuh mai a, nou mau mohpuakna chiat huai lam a, receptionist te hitaleh a kuakua na tanvou chiat uah kipahthu hon kigen behlap ahi chih hi ka hon puang ahi. Thusapa, unaupa Dongzakhup a om hia? Aw, nang hun hong la masa leh. Hello, hello. A nuam i sa uh hia? Nuam e maw, ziahziah mai. Inntekte vaihawm siamna leh gelsiamna ziakin a tuni'n hiai mun a kha program, i sanggamnu Sanvung khakna program hoihtakin i nei thei ua, a kipahhuai mahmah a, a mun leh a kilawm a, a hoh kha ngeilou bang i tam dia, ana musa bang leh i tam dia, i kim i kiang tui a dim ahih ziakin a, a masa in a, i tate bang uh i kem bit di ua, tui lak khong a va lut kha louhna ding un a. Ahihleh kha kei kha gen di kha ka hau sim a, a gen siam i kei leng leh. Neu kha entertainment bang nei leh, chih bang leh uthuai a, thu kia, thu bang leh tam khop i za ta ua, la bang leh i ngaikhe ziahziah ua nuam a. Ahihleh, tuni'n a, a masa in a reboot team te'n kha la khong hon awi ziahziah a. Tuin a robot team te'n kha la hon awi leh ong chi kha uthuai ka sa mahmah. Sanvung nu leh pa te'n a lungsim uh hon gen khia ua. Inndong ta lak a la phuah siam mahmah kha Pa Zam, Thawnkhanzam in amau a di la a phuahsak kha uai. Kha kon sa nuam ua, hiai la hon sakpih dingin a, a ni pi U Goniang hong pai hen la, huai chiang a nu neu, U Man, Chin Man, hong pai hen la, hiai lam ah, mai lam ah. Huai chiangin a, Nu Chinglian hong pai hen la, huai zoh chiang Nu Mangnu hong pai hen la, huai zoh chiang Pa Zam hong pai hen la, huai zoh chiang Kamkhen. Hiai lam ah, a mai lam hong pai ua leh stage lam ah. Hong pai lou, Pa Zam hong pai o. En leh rock ziahziah di mai chu. Nuam deuh a. Don Ching leng hong pai o. Kamkhen om hia? Hiai, a kou la sak zoh chiang a kha, inntek lam te a piar a piar a lamna bang leh om di hi. Huai dingin a, music lam te kha ana ready un la, a hoih deuh un kha music a hot deuh mai. A nu pa pa lam nuam un chin. Sanggamnu khakna in a ka lam nu chi hon gen gen uh huai kha, khatvei kha hun piak di chi dan hi ve. A la kha, hiai la, a kha kon sak sung a Sanvung leh a lawm in hon na dinpih hen la. A ziak kha amau a dia, a nu leh pa'n hoih a sak uh. Huai la hon sa di ka hi uh. A la, a thu kha kon gen masa di. A bul a kha, ka von lian uh singphung tang din, sianhuai zou tang bang hong dam aw. Tang bang dam aw, na kiang gin toh. Lungdeih von sen. Tawi aw von aw, tawi aw von aw e. Chi e. Ahihleh Pa Zam in huai hon pu hen la. Pakhat leh om kha, a kipahhuai lua, amah leh kha la siam mahmah ziakin a. Amah leh kha ka ngaina mahmah hong tel leh, chi kha kon request oi, kon nget oi. Langlam li bang chingsak inla, hon deih za tam tawisak aw sian. Vualzawlna la hi. Ka siam uh, ziazia mai. Tuna a sanggampite, amau leh kha la khong kha a sak uh tun chin la siam a siam thei. Huai mai na. Inntekte hileh, singtang lam a kha tong chin a, huai hong kipan ahi a, huai kha kei leh huai lam hong kipan ka hih ziakin a, a tanchin uh neu kha a theiloute'n kha i theihna ding un a neu chik i gen uh. A mi hoih dan khong uh, a fel dan khong uh maw, a gitlou dan khong uh. Ahihleh kha tong chin a ka om lai un a inveng khat ka hi ua. Kei pan kha hausa na sem a. Inntekpu leh hausa member khat mah na hi a. Inntekpu kha Kawlgam a sepaih ana pension a. A sanggampa U Lian leh sepaih pension mah ahi a, khat ahihleh Kawl lam ah ana om nawn kei a, sepaih mah ziakin a. Ahihleh amau unau a fel dan uh tua i theihsa bangin a, i sanggampa U Gozamang, MDC kha term nih bang term thum bang hun sawtpi ana len khin a. Amah vaihawm siamna ziakin a, a pil ziakin a, a lemgel siamna ziakin a gam bang lianpi min kha vision ana mu hetlou khong aman vision na mu in chin hiai mun a thil hi leng. Hiai bang kha hong piang de chih khong ana mu khin in chin, hun sawt e pek a pat hiai area khong ana lei maw. Huai ana lei in chin mun leh mual hoihtak. Mi nungak leh tangval in, mi naupang, a lian a neu in a, enjoy na di mun, mun leh mual hoihtak, tui gei a, huih siang hiauhiau. huih nung hiauhiau na mun khawng ah, mun mual hon nei a, kipahhuai a. A neu lai un a, i chi dia. Amau kha pasal ngen ei ua, Sanvung kha a piang na nung ahi ziak in a. Amau kha pasal ngen, a nu lah amah kia zingkal bang an suk ngai gige, singtang lam a kha. An su di a chih chiang bang un a, zing bang a bel thei mahmah ua, ana su souhsouh mai ua. An suk bang a siam a siam ua hi. Ahihleh, a khelhna lam hon gen zual leng. A neu lai un a khel mahmah ua, tua a mi hoih di ziak uh hi dia. A neu lai un a amau kha mei gei a tuilum a kisuang bang a sawn buai kei ua, a tuan bu zanzan sek ua. A pi kha Pi Manching Khoman in, bangchi nei lawmlawm ua nou, chi in a hang teitei sek a, Pi Man bang. Ahihleh khatvei kha, a bul apat in ka thei chian kei na, thauvui a kisu. Om ai, ai chu sek a, thauvui kha, sum a kha kisu. Huai sawtpipi kisu in chin a kheuh khiat khit na sau kha. Thawngthang hia leh kua pen a leh hiam khat in kha huai. Zamang ai zaw hia. A huai kha, mei a va hal mawk, mei a va leh, a thauvui khut teng. Sum tawng kuam kha thauvui a, mei khuang dim ta. A pi leh hang zoizoi mai, chi tak a kha amah leh awk ngai in chin, awk ngai in chin. Ahihleh amau hichi tuk a om leu leh, a kuhkalna dan uh a thupi mahmah. Zamang, hiai chiang a tun ban a, a sanggampa Thawngthang bang leh, amah kha foreign a a pai dek in, bangmah laisiamna neilou. Himahleh lai sim mai sim. Sim kunkun mai. Sappau bang a theilou di sak leh, sappau hong siam in chin ua, kha Delhi apat in a, foreign a ana pai kha uh chin a, tu chiang amau leh kha mi lohching suak uh hi. A neu lai a gilou mahmah hi lele, tua a pichin chiang a, amau kha mi thupi mahmah hong suak ua, tua a sanggampa, Haupu bang leh, Mahazon lian mahmah hong suak a, Khukhup bang leh kha mi taima, huai ban a Kakap chihte khong bang leh. Ahihleh, hiai lam kha hiai zah gen dia, amau nupa, a pialpial hun kha, khatvei hong ding imim leu, chih kha kon ngen lai di, an ngakna kawm in maw. Ahihleh Haupute nupa hong pai masa ua leh. Haupu leh Mary. Haupu. Omlou hia? Ahihleh gamlapi a om ahi dia. Bang a. A mun a lian a, i kikhen na lua, i sam dah thak mai di. Maw. I sam dah thak dia, hiai lam a kha hiai chiang kha kon gen dia, hun bang leh ki om thoi dia i ziakin, an nek di dan tungtang kha kon gen zual di. Tuni'n a, inntekte'n kha, inn dongtate subuai hetlou in a, ankuang um thei di bang in a, i om ua, a kipahhuai mahmah, a naih leh kha, bawngsa toh, aksa toh nga om a. Bawngsa hiai lam a om di. Hua, bawngsa a ne dite'n hiai lam ngen a i kilain di ua. Bawngsa a ne thei di hetloute adin a hiai lam a, aksa leh nga om ahi, chih kha kon puan hi la, khutsil nang, hi na tui dawn di bang leh, ya, a kal laklak a kha om vek dia hi, chih kha kon gen ahi. Ahi dia, khutsil di na, a tui gei khong i naih lele kha, naupangte kha, i pilvang sak mahmah ni. Chih kha hiai teng kha kon gen ahi di. Kipak om a, i program a ban a i pai ding a. Sasa lawmte, reboot a lawmte kha. Report a lawmte presentation hun na hon nget uh. Hiai hong la dingin a ka hon sam a. Tua zoh chiangin a la bil seh artist Muamuang, aman hon zom dingin a ka hon theisak ahi. Tel lam in a, hun uktu in a, a hon sam a hi leh, midang, a lawm dangte didan in a ka na koih zah koih dia, thak in a apology ka hon ngen dia. Unaunu Sanvung vualzawlna, ngetsakna hun a, a lawmte'n a, hichibang hun manpha tak ka tan man un a, masa in a kipahthu ka hon gen ahi. Huai ban ah, unaunu ahihleh contribution hoihtak a pia a, ministry a dingin a, sum leh pai ban ah, tha leh sum leh thumna toh, tamtak toh na pang ahihmanin a, kong leh ka hawm thou a, hichibang hun ahi, koih mai hi, kou leh hi ka sa kei ua, huaiziakin a, kou ka hih theih kawmkawm un en chik hi, kipahthu genna ban ah mah deihsakna hi ka taklang nuam a, huai hi lawmte'n hon tawi hen la, huai zoh hi ka piak zoh hi hun zohna ahi. Hichi khat in a, ka hon lem thak zual ding a. I sound track pen a buai ziak hi zaw lou in a, intek pa pen kha, intek pu chi zaw ni. Thasan pa hun pe masa lehang a hoih zaw di ka chi. Amah hi tuna hun manpha tak la dingin amah sam ni. Pai le pu. Kou va ding khe viah vuah di le. Ding na ba. Hello. Hun paisa kipat in sa lua pawlpi neihna di bai ta kisai na. A kigel tu, a kigel tu vai lele. Tuni in a tangtung sak le Pathian in a. Hun in pan pia a, Pathian tung kipahthu gen in, a min siangthou ka phat. Huai chiangin, a gamla a nai a hong pai. A kuapeuh. Nani, Pathian na deihna ua kipan, kou, non phone lai ta. Nong pai siausiau ua. Kuate hong pai a, kuate hong pai lou chih leh ka theilou ziakin a, na chungah kipak petmah ka hi uh. Na thasemte uh leh, khut tawi lianpipi non tawinate uh hi, a leh tampi in Pathian non vualzawl ta hen. Huai chiangin, tanu vai, ka gel chiang a kin chan kho hun ni. Tu vai leh kei ka lung di chet kei a. Huai ngam leh ka tau pai kei manin a. Ka kin mahmah sip sek a. Huaiziakin Pathian non pi tou zel hi. Huaiziakin kuapeuhmah hi, chitdam takin a, cha, paikhawmna hi, Pathian thupha hi, chi, ka hi. Tuan, a kuan lamte, bangzah hiam hong pai ua, hong ding lou, bangzah pai hiam, chi nawn a, a ding ding lou, hong ding. An ni di leh kichi sai ua. Kai kin ta ya. sak ding teng hi a tampi a kigelh khin ta a. Bang na, ken talan dau pi kun den non kei dia. Hun hoihlou tak tu kawmkal ah hichibang hun a i ngai ka kipak pen mai. Tua na non it ua, non deihsak ua, non itna uh leh non deihsakna uh leh non omnate uh hon thuk zou kei mahleh leh Pathian in leh tampi non thuk hen chih kon gen a, tu a pu leh a pu in kon pat kon mi gen Inntek pu'n a pute a hun hon piak toh kiton in a program a om bangin a pute'n a hun hon la zom ngal phot mai leh hoih di. Tuni'n a, tuni'n a, hun bangtan hiam a pan a kigelh leh, program i bawlte uh Pathian hehpihna in a, hun nuam tak, hun nuam tak leh mun hoih tak a a lohching thei dingin a Pathian in a vualzawlna leh hun pha hon piak manin i biak Pa Pathian min i phat masa hi. Huai banah, hiai program a lohchin theihna a chial a om inntekte'n a mi tampi a deihsak uh leh a ngaihnat uh kal ah, a deihsak diakte uh leh a ngaihnat diakte uh hon chial bangbang 100% in a om kei mahleh mi a tamzaw tham in a, thupi ngaih in a, na hunte uh, na nasep dite uh nusia in a, program lohching thei ding hong uap man un a, pute lam apat in a kipahthu kon gen kik ahi. I hun ahihleh a sawt sim ta a, hun i hawm thou ta diam a, himahleh upate'n a pute thu lou a si kivui lou a, pute thu lou a tawpkhatna kibawl theilou. Chih chiangin a, kei leh kon gen zek mai dia, ka gen nop bel a tam a, himahleh hun sawt sim ta chiangin a tampi kon gen kei dia. Na ngai lai hamham leu chinchin, kon ngen thak ahi. Tuni'n a kei kong kigen masa zezen phot dia. Sanggam kou unau numei thum leh pasal nih ka hi ua. Tua i khak di Sanvung pen ka u nihna, ka u numei nihna tanu ahi. Huai chiangin a, ka ute hi tanu lam a nei tam ua, tapa lam a nei tam zaw ua. Tanu, tunu thum ka nei ua, tua a tawpna hi manin a, amah tuban ka tunu sung suak uh khak di hun om nawnlou ahih chiangin a, hun ka duam zek khak leh leng non theihsiam di uh kon ngen masa hi. Ka sanggamte'n kha tapa lam tam nei zaw in chin, Sanvung bang tun amau unau pasal sagih lak ah numei khat amah kia piang ahi a. A duat dan uh toh bang a lengtong hoih in a, a ute aksi nel kai la din a sawl a, a chih bang phial in a, pasal sagih lak a numei khat ahih chiangin a, a duat mahmah uh leh ahi a. Ahihziakin a, huai lam zaw tam ka gen sau kei dia. Ken leh pute'n leh kou lam apat vaikhak di tampi bel ka nei ua, himahleh hun tam nawnlou ahih manin a, keima gente'n ka point deih tampi hon gen ta ua, ka ma thugente kha kei sang a siam zong in ahih man un a, kei point deih tampi hon cover ua, kipahhuai ka sa. Pute hun chih ahi a, ka u tut poi, ka poimoh ngaih kon gen di. Ka tunu nu in a, a pasal neihna a zuih di leh a theih gige leh a zuih dia ka deih thute tamlou kon gen di. Hiai thu na ngaih leh pasal nei nailou nungakte hiam, ahihkeileh tua pasal nei lel nu hi hiam, te'n a, a zui kha nailou leh om maithei a. A zui siam nu, a zui siam pa, a zui siam nu nu in a, ka thugen dite na zuih theih uleh tu in innkuan sung ah kilemlouhna, pasalte toh kikhenna, ahihkeileh kitotna tawm piang din ngaihsutna ka neih man in a, thu tamlou kon teng hia. Vaikhak di gen ding hileh tampi a om a, tampi tuni a gen zou lou di hi man in a, tawm kha kha in kon gen di. Khatna, itna kim toh, itna teng toh pasal na it dia hi. Sanvung in a tuni in a, nang kia nei nawn kei a, nang thu a gamta thei nei kei a, itna kim bang dia pasal it di chih tua gen phingphing a, chih ngaihdan om maithei. Ki-it ua kingai ua kiteng ei ta ve vai, chih ngaihdan om maithei. Himahleh, itna i chih kha, nam tam mahmah. Ei pau dai itna i chih uh dai itna, pau dangte'n a tampi na na khen ua. Nam tampi na om a. Itna teng a it in ka chih sese na pen, pasal kia it a na it lou de, na pasal pen. Pasal kia et a na it leh, ni khat ni chiang in a, a dang a kisap hun chiang na zang thei kei di. Lawm bang a leh na bawl thei di, na pasal. U bang a leh na zat thei di, ahihkeileh nau bang a leh na zat thei di, ahihkeileh pa bang a nang advisor bang a leh na zat thei di. Hiai thu kha Sanvung in na pasal kiang a, na dam sung teng a na zat ding a, hiai zang ding a kon vaikhak ahi. Nihna, na pasal na it bang in a, na nu leh na pa, na u leh na nau na it dia hi. Numei tampi in a, pasal a neih chiang un a pasalte kia it in a, a pasalte kia pi bawl in, a pasalte kia hot tup tup in. A nute bang mudah mai, ka nu pi mahmah, a kam tam ta toh sek suk khong chu. A kiten zoh chiang a, a pasal nu leh pate khong gen sia. Na pasal nu leh pa om man a, nang pasal di piang ahi chih. Chih mah hun a na mangngilh ngei lou ding, na dam sung a na theih gige ding. Pasal nu leh pa om man a i pasal di piang a, en pasal mu ki hi ahi chih na theih gige ding ka deih ahi. U leh nau, na pasal in a sanggam nei kei la, u leh nau nei kei mawk leh, nuam het lou ahi. Unau tu chiang in a, a diak in a Lamka bang a, bang hiam hih khat ahihkeileh bang hiam om chiang, u leh nau neite, sanggam haute mah piching ahi. Na pasal u leh naute na toh na kihou thei kei a, na pi bawl kei leh, na pasalte na nop ni na dah ni nong uap kei leh, nang a di haksa di ahi chih na mangngilh kei leh chin. Thumna ding a, panpihtu, hiai point kha Reverend Pu Lian gen khin ta, himahleh neu kha kon gen lai di. Numeite hi Pathian in Adam a bawl apan in a, Adam panpih di leh Adam huhtu di, huh panpihtu na hihna uh, na hihna na mangngilh ngei lou dia hi. Pawlkhatte'n panpihtu huhtu ahih lam kitheilou in a pasal mai a tai in, a pasal gen di khong na gen in a, min na pau toh houlim nuam hi ve ngol. Chia a pasalte mun dia pai chia mah, nupite khong in a pasal gen di tangteng na gen zuahzuah. Ahihkeileh a pasal bang thugen sak theilou a koi chi khong mi tampi om ahi. Pil bel pil di, ahi hang in a pilna di chiang, pasalte a di chiang, thei di, pasalte gen di, pasal kihouna, pasalte thu kikumna, numei a poimoh luat kei leh, hong kidong lou hiam, hong kidong hiam, hong kisam hiam ahih kei leh, va pau, vala va pau, pau khol lou di. Nihna ding a, kiniamkhiatna, kiniamkhiatna a poimoh mahmah hi a, leitung mite'n a i zat haksak mahmah, haksa i sak pen uh leh a, a diak in a, ei Zomite bang, mi kiniamkhiat mi hi kei a, nang bang kisa maw, kei bang hon sa e, i kichi pah leng lang. Nupa kal a kiniamkhiatna om kei leh, kitotna, kilemlouhna piang ahi. Pasalte thakin sim heh, sim in hong pai na hi leh leh, zite'n a kiniamkhiat tak leh, nuailut tak a, a kampau hiam, hong kamtat hiam, hiam ahihleh, pasal gilou pen leh zite kuamah buak leh sat di, tai di dia kingaihtuah lou ahi chih na theih din ka deih ahi. Pasal a thadem chiang a thape thei numei na hi di. Pasal in numei hileh kuamah hat gige om kei a. kuamah theihna kim leh om kei a, kuamah a buching leh omlou hi chiangin a, i sep i bawlna hiam, ahihkeileh na khat peuhpeuh ah pasalte hihna a pil pen, America President bang leng leitung a mipil hi mahleh a thanemna tampi om ahi. Pasalte a thanem chiangin a, pasalte thanemna a dawnzang ding, a nemtu ding, ahihkeileh a lungkiat chiangin a, amau kha suantuahna pan gige ding ahi. Numei tampi in a pasal a neih chiangin a, pasalte'n hon duat uh hen la, puan hoih hon leisak uh hen la, an limlim, ahihkeileh gari hoihhoih in kiveipih uh hen la chih khong a lamit uh tangpi ahi a. Pasalte duat dia ut a numeite. Pasalte duat i ut mah bangin a, en leh i pasalte i duat theih di poimoh ahi. En duat hetlou in i pasalte'n a, an hichi leh, an hichi dan chi kep zaw leh, chi i duh thuk dia samsam. Nang na pasal na duat kei leh, nang leh duat a omlou maithei na hi, chih na theih gige din ka deih a. Pasalte na duat zoh peuh uleh, na pasalte'n na hon duat di. Numei tampite'n a, pasalte duat kilamen, himahleh, amau pasalte duat khalou ahi uh, hiai di. Na dam sung a na zat, na theih gige di leh, na zat teitei di na poimoh ka sa hi. Nupa, i chih biak, innsung khat, kinak kisel lou, theilou ahi a, dam nak leh. Kisel hun, kinak hun, ahihkeileh, deih kituah lou man hiam, duh kituah lou man hiam, utna kibat lou man hiam a, kisel om teitei hi. Mi kisel ngeilou, kitawng ngeilou i chihte bel, a dan omlou lamte hi zaw na hi. Pawlkhatte'n, ka unau ka neu a patin ka kitawng ngei kei chihte tuh, mi phalou deuh ahi dia ka chihna chiang om ahi. A hoih, deihna man in leh kitawng thei a. Deih kituah lou man leh kitotna om thei, kitotna tampi om thei man in a. Kitot bel kitot di mah himahleh nuaksan lou di. I kitot chiang a, numei a gilou vanglakte a nuak uleh ni thum bang an ngawl peih khong leh om te luai ve. Muhdan a. Pawlkhatte'n a, a innkuanpihte la houpih lou. A tanaute la houpih lou. Numei gilou vanglak. Hichibangte na zat hetlou di. Na pute lam a patin a. Hiai na zat ngeingei leh ken, kei mahmah leh, hon mohsa di tuh a zat tangin leh, hon mohsa di uh ahi. Kitot om thei mahleh, nuak lou di. Nuak lou di, i kitot pen, i kitot a bei chiang a, minute 10, minute 15 hun a, nung a beisak. Heh den lou di, i kitotna point pen, nang huai na chi ahi ve huai chia. Pasalte, ahihkeileh innkuante, kiat gige lou di. Hiai pen zat dia poimoh mahmah hi. Chiang in a, pasalte ahihna bangbang a pom siam poimoh ahi. I kingaih lai in a, nungak leh tangval i kingaih chiang in a, i hoihna i kisaw a. Nungakte, i nungak i ngaihzawngte i hel di chan. Ka ngaihzawng nu'n hiai hoih a sa kei kha dia aw. Ka puansilh nal a sa kei dia aw. Ahihkeileh, hichi'n kampau leng bang a chi dia aw. A ngaihlouh lam ka gen kha dia aw. Ahihkeileh a duhlouh lam khong ka lei kha dia chi'n a. I kimai et, i hoihna kisaw ahi. Tun nou leh, tua kiteng di bangtan na kingai ve zaw ka thei kei. Hilele tua pat a, tuni tak a pat a, nupa hong hi di, na kimuh lou tua, na kingaih lou, na kimuh uh pen a kim khat, seh sawm suah seh khat, hong hi nailou maithei, a pil tuak na hi uleh. Mi pil lou deuhte bel, ni nih ni thum a a kiteng uh dawk pah. A mi pil taktakte, numei pil taktak, pasal pil taktakte, a kiadawkna kum bang hiam ngai hi. Na pasal lungsim, na theih chian nang a hun bangtan sawt di chih ka thei kei a. Thei baih leh na hi maithei, thei hak leh hi maithei. In a, na pasal in leh nang lungsim hon theih chian vek nang in a, hun bangtan lut di kithei lou. Na lungsim uh, na hoihna tuak ua kisaw a, ki-it a, kideih a, kiteng thei na hi ua. Himahleh den chiang nong kiteng di na hoihlouhna hong suak dia. Ka rai huchi nei lam thei leh zaw, hon kitenpih lou di leh na chih hun leh om maithei. Pawlkhat a chih om ahi. Himahleh, na pasal, Na kitenpih ahi a hoih in hoih kei 30 leh na pasal a na neih ahi bangbang toh na pom thei ding. Mi sangin a siam zaw hia, a hat zaw hia, ahihkeileh a pil zaw hia, nang upmoh bangin a pil zou kei ahi maithei. Nang upmoh sangin a tei zaw leh hi maithei. Himahleh ka pasal pen, kei adia Pathian hon piak ahi, ahihna bangbang toh na pasal na accept di, na accept gige di chih kon vaikhak nuam ahi. Huai chia poimoh mahmah khat. Tuni tak a pat in a, hong kikhakhe dia, na pasalte innsung ah na giak dia, hinkhua thak zang di na hita a. Hinkhua thak zat i chih pen na baih ahi kei a. Pasal neite na hih uh leh bel, na dam sung a na zat di uh ahih chiangin a lungmuanna khat. Mun dang khat dang khong a hinkhua thak zat ahihkeileh, i sep ngeilouh va sep, i nek ngeilouh va nek, i pai ngeilouhna va pai chih khong na baih hetlou. Himahleh, tuni tak in a, tuni tak a pat in a nang hinkhua thak zang ding, na nu na pa, na neu a pat a na pian tung a pat a tuni tan a, na zat ngei hetlouh, na zat di tampi om maithei a. Ahihkeileh, na nu leh na pa leh na sanggamte toh kikal a, na zat gige uh, na zat hetlouh di leh tampi om di. A diak in a, numei in a, na innsung dante, na pasal innsung ah na polut kei ding a, na pasal dan, na pasal ngeina, na pasalte innsung ah a beh leh phung uh deihdan, na zui, a zui ding a kimansa na om din kon deih a. Pawlkhat in a, kou ka inn lam ah hiai hih ngeilou, hiai ne ngeilou. Na duh pen, na duhlouh pen leh na nek kul maithei. Ahihkeileh na duh pen leh na nek louh kul maithei. Na gen ut pen leh na gen louh kul maithei. Na gen utlouh pen leh na gen kul maithei. Numei pawlkhat in kou hiai hih ngeilou, a kou dan hilou. Na pasalte innsung ah, nou dan, nou gamtat dan, nou ngeina na puak lut leh, innsung ah kilem namlou dia, den chiang in a, buaina piangsak zaw di hi chih, na mangngilh ngeilou dia hi. Tuni tak a pat in a hinkhua thak na zang dia, na pasalte deih bangbang, duh bangbang. A Pathian uh, na Pathian ahi dia, a paina uh na pai dia, a beh uh na beh ahi, hita dia ahihman in a. Tuni in a, amau chih bangbang zui lechin, mou hoih, ta hoih, tanu hoih, sanggam hoih hi di na hi chih kon gen kik nuam ahi. Gen nop tuh tampi a om a. Hiai vai gen di chih leh sau sau a. Tua bel a tom a kon bang khat ahi a, hilele. A tom lam in kon gen dia. Khatna, dang a. Na pasal toh kal hiam, ahihkeileh na innsung toh, na innsung vai ah hiam, nang numei in na bawl theih leh, nang ziak a hoih dia hi nak peuh leh, sih ngam a na pan nei. Kumpinu Esther in a, Judate khailup vek di chih thu a suah lai in a, ngeina bang hi kei mahleh ka sih leh ka si ding a, si a kul leh ka si mai ding a, kumpipa kiang ah ka pai dia, huhna ka ngen di chi'n. A nunna a lungtang phal in a pai a kumpipa kiang ah. Huhna nget chiang in a, Judate thah mang vek a om di, Judate kuamah hing hoihlou di chia thukhensa omsa pen cancel sak in a, amah Judate thattu di Haman pen thah in om zaw hi. Kei numei lel ka hi, ken ka innsung a din bangmah hih theih nei keng. Ahihkeileh, ken bang ka gen dok dia, chia kitangkoih sam lou di. Kei numei in bang a ka hih theih, ka innsung hoih nangin, ka pasal toh kal hoih nangin, ka ta toh, ka nu ka pa toh kal, ka beh sung hoih nangin a bang a pan ka lak theih chi. Na pan a, na zuih gige leh, na manoh lam a din a, mou buaihuai nei kei dia, mou pahtakhuai. Numei tampi in a, leitung a numeite leitung nuamsak ahi ua, numeite ziak mah leitung a buaina om ahi innsung ah, inn a khosung ah hileh. Numei hoihna innsung ah kituak a, innsung kituak loute numeina khuikhawm leh khuikhawm zaw ahi. Ahihleh pawlkhat numeite bel, a pil deuhte khawng koi hiam a mou thak chiang ua, a pasalte unau khawng a kituak mahmah a nei uh kha nih bang hong hih chiang a, tua pasalte a kihong tuam ta. Ahihkeileh a nu leh pa toh kituak nawnlou, a sanggamte toh kituak nawnlou. Numeite mahmah neu leitung bawl thei leh leitung nuamsak thei. Numeite neu a siasak thei. Numeite na hi uh. Pasal nei nailoute leh na na ngaihsun le uchin, ni khat ni chiangin a, nou tung a leng tung dek chiangin a, numeite'n a hoih a vaihawm na na nau leh pasalte a nial ki om kei a. Ahihkeileh numeite'n a hih di a chih, a chih uh pasalte'n hoihtak a kam nem tak leh aw nem tak khong a gen leh pasal a nial lawmlawm ki om lou ahi. Na pasalte, ahihkeileh na innkuante, a kua a kua thuhoih a na patah nop leh hoihna in a na zou masa ding a. Hoihna na zoh chiangin a nang lam hong zui thei di uh. Ahi mi innsung ah va vaihawm inla, ma va kai in ka chihna bel hi zenzen lou maw. Numei pil in a, a innsung den a, Reverend Sawm in hon gen mah bangin a, numei pil in a amau deihna a thu pai hi leh leh amau thu a lang lou in a, a pasalte kiang hoihtak a gen in a, ka u in, a pasalte'n gen in a, amau deihna pai thei veve chih leng theih ding poimoh ka sa hi. Numei a hoih chiangin a innsung nuam ahi a, numei a hoih louh chiangin innsung nopna omlou ahi chih hiai tamlou takin chikin kon gen dia. A dang tuh gen nop tuh tam a tam hi leh leh gen kim zou lou di tun. Program bang la sau sim ta, tunna leh ong sim ta, den chia gen sawtpi gen leh a tu di bang om nawn kei kha leh. Pastor khat in thu gen gen in a, ahihleh gen sawt sim a diam a, thumna nei leh kuamah om nawn lou a, kong bul a khat om in huai leh a ihmu sa hi lai chih bang hong hi mai. Chih dan khong nu kha leh buai leh. En gen in a, mi lunglut ken kuamah ngai kei leh phatuam nawn lou ahih chiangin a, pute lam a pat in a, pute, tun kon khong hong gen that di, ka ute nupa hon deihsak ua, pute hun ka unau hon pia ua, himahleh ka upa damlouh manin a hong pai zou kei a, ken hun nih a kop bangin kon gen a, ka upa hon gen leh tu kei sa leh gen di leh hau zaw maithei. Himahleh gen nuam leh leh tu a hun tawpna lam ahih chiang a, den chiangin a saupi gen in a, ning gawm kha leng program bang den chiang a saupi om lai manin a hiai chiang kon zou dia. A thak thakin kon gen dia, Sanvung in a, na pasal itna diktak toh na it dia hi. Itna in a tunkhawm tampi om a, Laisiangthou leh tampi a gen om a, itna in thuak thei a, doh zou a, lungnem a, chih khong hiai khong hoihtak a i ngaihtuah leh, itna tak a, tulai a kiteng mi tampi, itna tak toh ki-it lou mi tampi ki om a. Kha nih kha thum zoh chiang a kichimtak, kikhen. Itna diktak a i ki-it khak louh chiangin a, innkuan sung kitotna piang a, nupa kikhinna piang ahi, chih na theih di gige ding a, hiai teng pute lam a pat in kon vaikhak theih uleh ka kipak e. Kipak om a, pute lam a kipan in a hasonna thupi tak, tamtak i ngaikhia a. I program hi, catering te bang hong tun dau sawt ta ahih manin a, i zial ton mai ding a, bangteng hileh la bil seh sa dingin a unaunu Muanmuang i sam ding a. Last ken item a, la bil seh unaunu Thiathian leh Muanmuang kichi pen i cancel mai ding a. Hun khakna leh ankuang latna Upa M Ginkholian in a hon zom dia. Tua zoh chiangin a an nekna i nei ding ua. Ahihtheih leh an nekna leng an dohna hi, tuni a chu ei, i langlamte a mou lam i chiangin a Sialkhum Saigawh chih leh amau kipe masa i chiangin a. Ahihtheih leh pasal lamte'n a ankuang ana doh masa thei leu chin chih hi, ot leh na on thei deuh lehang chih kha, thupuan ka hon bawl kawm di. Tuna la siam Muanmuang in a, Hon awi keuhkeuh le hoih di le. La deih mahmah a hon tel, i Toupan hon pi dan chih la, Pathian min thupina ding kon sa ding. A sak theithei, i omna chiat ah leng sakpih theih ahi. Nuam e, zi zi mai a le. Ha, ha, hai. Ahihleh program ankuang latna leh hun khakna nei dingin a, Upa M Dinkholian amah i sam ding a. Tua zoh chiangin a, mipite theih ding hiam bang hiam a thupuan nop nei i om leh, tua a kisaipihten hiai microphone nong len ding ua. Huchilou hiai a photo section hih nuamte a dingin a kuamah disturb lou in a, an nekna lam pai siausiau lehang. Hi hi. Mipite a ding thei leh na ding mai uh aw. A le, hun khakna leh ankuang latna chih ahih bangin a, hiai hun i zang di. Pathian kiang a thumna nei di. Toupa ka Pathian, bangkim hihthei, na ompihna, na makaihna ka tante uh ziakin a, hiai program ka gel theih uh ahi a, a buchingsak thei ka hi kei ua, bittak leh hoihtak a i kou thuah zang theite ka hi kei ua, na ompihna ziak kia in a hiai hun zou thei dinmun chiang ah non pi ta a. Sia om bangbang tanmun a bit sipsip hi kei mahleh, kitatsat lou in a a banban ah non zangsak a. Tuin a a tawpna chiang ah non kingasak ta a. Toupa na ompihna thupitak ka tante uh ziakin a, na kiang a kipahthu hon gen in thupina, pahtawina, lalna leh minthanna nang kon khusak uh ahi. Pa Pathian, mi ngaihdan a hoih a hoih a ka gel uh himahleh, ka hun zatna sung uah na deihlouh bang a om kha, gen khak, hih khak, bawl khak a om tak leh, na hehpihna ziak mah in a hon ngaidam in chi'n na kiang kong thum uh ahi. Chi'n a inntek lamte'n a hiai moukhakna toh kisai a nek leh dawn, vai, a hih theih tantan, a hih theih bangbang a ana sai uh tuin a, ne thei di, dawn thei di dinmun chiang ah ka om ta ua, ka nek ka dawn dite uh nangman thupha hon piaksak inla, pumpi chidamna, thahatna, na lam ah ka kalsuanna uh leh, itna a kip a khou, nupate hileh mimal khat chiat un ka neihna uh hih theihna diin, ka tankhawm chiat uah, ka nek ka dawn dite kamlim tak, lungkim tak leh kipak takin a, hon nesak, hon dawnsak chiat ta in chi'n na khut siangthou a, ka nek ka dawn dite khempeuh uh hon kemsak in ka Toupa tak Jesu min in ka hong thum hi. I program Toupa vualzawlna toh zoh ahi ta. Khutcham i koihna mun en ding a.